صافا. السلام عليكم. مرحبا. فين جا لاكار الكبير؟ لاكار الكبير اخويا غتمشي طريق فات. غتمشي ثاني وتمشي طريق فات. حتى لواحد الجامع سميتو جامع ايران. اون فاز ديالو كاين لاكار. ما عرفتكش. غير سمح لي. لاكار الكبير فين جا؟ هو هذاك اللي قلت لك. غتمشي تطلع غير مع ديك الطريق ديال فات. دابا فين جاي شتي طاكسي. شتا؟ تلقى واحد ستوب قدامها. ستوب رجع على اليسار ديالك. تو دروا. والله صافي دابا فهمت. سمح لي. غير هو لاكار الكبير فين جا؟ هو هذاك سير غير حتى الطريق وسير على اليسار. صافي. سير حتى ستوب وسير على اليسار. والله دابا فهمت صافي. تو دروا. الله صافي. هذا دروا صافي الله. على اليسار. بغيت نسولك على لاكار الكبير فين جا؟ هو هذاك غير سير تما ورجع على اليسار. صافي دابا فهمت. الفكره اليوم حمقى بزاف. غنمشيو هاد الناس غنبداو نسولهم نفس السؤال. مثلا غنمشي لشي واحد ونقول له فين جا عفاك السبيطار ولا فين جا السوبر مارشي. فاش غيبدا ينعت لي سير هنا نقول له شكرا ونعاود نسول عاوتاني نفس السؤال. فين جا السبيطار محمد الخامس؟ فهمتوا؟ ما عرفتش فهمتوا الفكره، مي تفرجت الفيديو حتى الاخر غتفهم الفكره. يلاه نبداو الفيديو كيف ديما. ليتس دو ات. ابونا وجاي من اللعيبات لي كومونتير باش نكسر لكم افكار بحال هكا. نتمنى انكم تدعمونا. يلاه نبداو الفيديو ديالنا العز. قول لي محطة التاكسي صاحبك. عفاك محطة التاكسيات. ها يا خويا والله يلا قلنا يلا قلنا شكرا يا دينا. عفاك فين جا سبيطار محمد الخامس؟ L'hôpital Mohamed Khamis. l'hôpital محمد الخامس. L'hôpital Mohamed Khamis, comment je vais vous expliquer? Vous connaissez où se trouve Carrefour? De l'autre côté. Ok. Sur la grande avenue après le pont. Vous allez tout. Donc vous faites ça, comme ça. Il n'y a pas de souci, merci beaucoup. Juste une question. Il est où Mohamed Khamis, l'hôpital? L'hôpital, c'est là à côté de Almana. Ok. Je dis vide. Vous voyez la grande avenue? Ok. Vous partez tout droit. Droit? Tout droit. À côté, vous connaissez Lafayette? Ah oui, Lafayette. Voilà. Lafayette, vous dépassez Lafayette, vous virez sur votre gauche, après Lafayette. Merci beaucoup. Après Lafayette, vous virez sur votre gauche. Il n'y a pas de souci. Merci beaucoup. Juste une autre question. Il est où l'hôpital Mohamed Khamis? Nisha. Zid Nisha. Il est où supermarché? Quel supermarché? Quel supermarché? Je sais pas trop. Marché Carrefour. Descendez. Carrefour. Descendez tout droit. Vous allez voir un rond-point, vous traversez et vous prenez à gauche. Ok, merci. À droite. Désolé. Bonjour. Il est où supermarché? Carrefour, non? Supermarché. Oui, vous prenez tout droit. Okay. Ensuite, il y a un rond-point. Et vous traversez et vous continuez tout droit et puis vous merci. Mais il est au supermarché? Mais je vous ai dit, vous allez trouver le supermarché tout à côté. Ici? Oui, ici. Prenez là. Merci beaucoup. D'accord. Mais juste, il est où au supermarché? Le supermarché, vous prenez tout juste là, vous allez voir le supermarché. Ici? Supermarché? Oui. عفاك سمح لي نسولك محكمة الاستئناف عفاك؟ هاي. شكرا. عفاك محكمة الاستئناف فين جات؟ ياك. هو هذاك غير سير. جو ريغول. جو ريغول ماذا؟ I'm just having fun with people here. Ah mais Oui. là. C'est caméra cachée. Avec les gars. Putain. Allah me خسرش الهضره. C'est ok pour utiliser cette vidéo. D'accord, ça dérange pas. Merci beaucoup. Je rigole mon frère, je rigole. C'est juste une caméra cachée. I'm asking people the same question every time. C'est juste une caméra cachée avec les gars. C'est ok pour utiliser cette vidéo. Merci mon frère. Merci beaucoup. نيشان غادي تلقى واحد السطوب ديال البوليس قدامك، من بعد غادي تدور غادي تمشي على اليسار، راه زعما تحت لك المره الاولى وعاود تحت لك المره الثانيه. والله انا على بالي هضرنا فيك خير ما تندمناش. كتقدر تستافد من الكود برومو
الا درتي كتكون سبب بونيس الا سجلتي بطريقه هو كتبون ولا تلقاه في اول كومونتير. تهلاو ونتلاقاو في الفيديو الجاي. سلام.